Kaisa Sudyungas junto Marcaruraki Hichayati Campi Purin Araquiñani. Municipios de Alto Beni Camaraqui Palos Blancos, Uxatoqueina, Cacao, Achirina Carusti, certificado su Cointawinakawa, Loctasio Yeraki. Fondo Nacional de Desarrollo Alternativo Fonadal, Ucamaraqui, Viceministerio de Educación Alternativa y Especial Toquempej Mayeshtasisaja, certificados Loctaoyepjaraki, productores cacao Achuyerina Caroja, Caisa Municipio Alto Beni, Ucamaraqui, Palos Blancos junto, Marecana Caroja, Provincia Sudyungas Amarcatja. Uxanja, Utjaoyerakiwa Pataka, Pesca Payani, Cacao Achuyerina, Kitina Cateja, Cacao Achuyanampeja, Atips Asiwayapqueja, Uca Taipitja, Kimsatunca Pescaneja, Municipio Alto Benitawa, Ucatja Patactunga Pacalconisti Palos Blancos, Municipio Taraquiwa, Untaweja Pactasioyerquiwa, Seibo Kunateja Hekataski, Sapecho Pututi Marcana, Uxatokenja, Chamanchiri Ripirina Casa, Tajlir Toyapjarquiwa, Achuyiri Marcachiri Nakaroja, Bolivia Marcajuali, Hayayat Atawahach, Yatiawinakani, Sarawinakani, Yapuchiri Nakaroja, Kitinacateja Ucamarjama, Achuinakja, Achuntayapqueja, Sasawarst Oyeraki, Edwin Lazarte, responsable Sistema Plurinacional de Certificación de Competencias Iripereja. Acá un tawimpeja, Hukampewana Iraroja Ireptataskraki, Yapuchiri Marcachiri Nakaroja, Yamakisa Yatichanyaja, Wakisiraki Wahutiri Sulka, Marcachiri Nakaroja, con Hamateja Kanaistataki, Modelo Educativo Sociocomunitario Cogneretaja Kalkantataki, Ley Avelino Señari, Elizardo Pérez, Kamachenja, Sasaja, Hayayat Oyapjaraki, Iripirina Caja.